Merhaba. Eski tarihten bir cihaz, eski zamanlardan bir cihaz, çocukluğumdan kullanılan bir cihaz. Comfort model Memory Display, yani tek display ekranlı AEG Olympia elektronik daktilo. Ekranda bir yazı var. Bu bir elektronik daktilo yazmışım. Burada ne olduğunu görüyorum. Yazdığım her yazıyı biliyor. Hatta satır sonuna kadar nokta işaretlerini koyuyorum bu şekilde. Döküm tuşuna bastığım zaman yazacak. Yazması gerekir. Lütfen kağıt koyduğunuz tasdik edin diyor. Evet, kağıdı koydum. Lütfen yeni kağıt koyduğunuzu tasdik edin. Ne güzel yani. Onaylayın demek istiyor. Yazdım. Evet, bir satır aşağı ya da bu şekilde bakın. Yön tuşları var. Metni başa taşı, metni başa taşı, sona taşı gibi bir sürü özellikleri var. Özellik olarak bu şekilde. Şimdi buraya yandan bastırıp yazdığım yazıyı gösteriyorum. Evet, bu bir elektronik daktilo. Çalışma prensibini anlatayım. Burada şerit şeklinde bir kaset mekanizması var. Harfler disk üzerine yerleştirilmiş. Tamamen elektromekanik bir alet. Tek display ekranlı. Yani tek satır dijital ekranlı bir cihaz. Eski ama hala çalışır durumda. Gördüğünüz şey elektronik bir daktilo. Evet, şöyle boyutlandıralım. Çevresine bakalım. Böyle bir cihaz. Şimdi buradan tekrar mod ayarlarına bakalım. Önce bunu seçelim. Bir şeylerin kararı verdim. Evet, test yazalım. Klavyatürü F. Bir satır aşağı git. Evet, tek şu tuşla satırı aşağı alıyorum. Yazdığım kelimeleri silebiliyorsunuz. Sil. Hatta hatırladığı şekilde en son ne yazdıysa onun üzerine tekrar vurarak siliyor. İşte şu tuşla gördüğünüz gibi sağa taşıma, ortalama kararı verdi. Tam sağdan yazıyorum dedi. Ya, cihazın mantığını anlamak gerekir. Yani eski bir teknoloji ama kullanması zor. Ama gerçekten eskiden insanlar zorluklarla uğraşmışlar. Bu gördüğünüz cihaz şu anda bilgisayarlarımızda kullandığımız kelime işlemcilerin atası. Tamamen bir atası. Yani o kelime işlemcide yaptığınız işte imleci sağa kaydır, sola kaydır. Bu tür şeylerin kararlarını verebiliyor. Böyle bu tür kararlar verebiliyor. Bakın. Nereden yazacağım? Nasıl yazacağım? Ne şekilde yazacağım? Bir sürü fonksiyon tuşları var. Tamamen Türkçe tasarlanmış. Türkçe. AEG. Herhalde eski Alman malı bir cihaz bu. Ama daktilonun çıkmasında en büyük etken dikiş makinesi ve piyanodur. Bu ikisi bir araya geldi. Bu ortaya gördüğünüz yazı makinesi ortaya çıktı. Burada bir bilgisayar bağlantı yeri görüyorum. Evet, eski bir haberleşme protokolu. Model bilgileri. 220 voltla çalışan mükemmel bir cihaz. Daktilo ama elektronik daktilo. İşte böyle bir cihaz.